Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 27 di augustus, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Jenny Rey Derks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Minister Geoffrey Wever ta continua cu su plan di revitalisacion di centro di ciudad anunciando vivienda pa studiante na ex edificio di Ministerio Publico. Tambe, e lens di mi wowonan ta reconoce cuatro colega den media pa celebra Dia di Prensa. Ademas, Horacio Oduber Hospital ta reconoce su empleado di luna. Y den internacional, hungador di futbol ta keto bay den cuido intensivo despues di haya atake di curason durante un wega. Nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Manera ta conoci, e maneho di Minister di Asuntonan Economico, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel, señor Geoffrey Wever, ta pa trece bida bek den Caya Grandi. Durante conferencia di prensa, Minister Wever a indica cu dos aña pasa a inicia e proceso pa certifica Oranjestad como un capital culinario, cu ta un concepto internacional. Minister Wever ta splica locual ta e requisito pa wordo certifica. Tin ku kumpli ku un serie di kondishon komo pais, pero e ora bo ta haya e denominashon, dus e e stèmpel di kapital kulinario, esei ta duna e área un un exposure muchu mas grandi, un reach mas mas leu, kaminda bo ta kai den un ya den un nètwèrk di personanan ku ta buska tipo di atrakshonnan asina, tipo di destinashonnan pa e eksperensia kulinario. Nos ta kere ku e sentro di Oranjestad tin tur potensial pa fungi komo un kapital kulinario di Karibe i p'e motibu ei nos a kuminsá ku e proseso ei. Bo ta wak ku ku ya tin diferente komersiantenan, tin bon restaurantnan den sentro di Oranjestad i mi ta wak un ánimo grandi bou di otro empresarionan tambe pa sigui den e direkshon aki i mi ta sinti ku esaki ta, ya e no ta un konsepto, mi tin onesto, no ta un konsepto ku ku ta di mi, ta un konsepto ku nos a wak dor di papia ku tur e komersiantenan i nos a bisa esaki ta ègt un un tin un potensial pa e sentro di Oranjestad i den diálogo nos a yega ora na e desishon pa kuminsá ku e proseso aki. I pa duna un ehèmpel chikitu, ora ku nos a disidí di revitalisá ful e área di Wilhelminastraat i Columbusstraat, tabata despues di diálogo ku diferente komersiante. Nos a bisa wak, esei ta un área unda ku tin Hopi restaurant, unda ku tin potensial, e ta un kaya históriko i nos a bisa e área no tabata tin e representashon ku nos ta kere ku e mester tin. I asina ei nos a kombertí básikamente un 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 parking lot bandoná, nos a drecha ful un área ku awor aki ta un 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 lugá atraktivo i bo ta wak ku e empresarionan ta siguiendo den e pasonan aki tambe. Mi tabata tin e e deseo pa wak mas, ban pone mas outdoor activities, mas por ehempel terrasjes etcetera, pero ta tuma su tempo. Pero por ehempel siman pasá mi a haña peticion caba di un di e comerciantenan den e area cu kier usa hustamente un di e areanan cu nos a revitalisa pa pone su su terrasnan pafó. Anto esey ta eigenlijk e e vision cu nos tawata tin y tin dos tres mas cu ta den e mesun proceso. Dus bo ta wak toch cu e ta un concepto cu ta biba bou di e mesun comerciantenan. Un cos ta cu gobierno como gobierno bo tin un vision. Pero bo mester, pa bo por tin éxito, bo mester tin e sector comercial. Dus p'esei tawata importante pa nos a stem af e e vision aki prome cu sector comercial y wak si e ta biba, si ta algo cu ta kere cu tin potencial. Y lihé nos a yega na e e conclusion cu esei ta e caso y bo ta wak awor cu nos a cumpli cu e parti di infrastructura, e parti di luz, e parti di mata. I bo ta wak awor ku e komersiantenan ta sigui, nan ta bisa no, awor nos tambe kier invertí. I esei ta mi ta kere tau ta ful e meta di ful e ehersisio aki ku nos ta hasi i e trabounan ku nos a bin ta hasiendo. I un edifisio den Kaya Grandi ku tur hende su bista ta riba dje tantu debí na su historia den nos komunidat pero tambe pa su grandura na komienso den kaya, aki nos ta papiando di e edifisio di La Linda ku ta kompletamente pará pa kual nos a puntra Minister Wever si tin un plan pa edifisio bandoná aki den sentro di siudat ku no ta krea un bunita bista. E ta un edifisio importante, e ta den e, nan bisa den e kurason di Kaya Betico Croes i nos tin ku nos tin ku invertí den dje òf nos tin ku perkurá pa e no e no ban pone bai den dekadensia pasobra e ta e ta ègt e parti sentral. Nos ta den kombersashon ku esnan ku ta representá e doñonan i tambe ku gruponan di invershonista. Cu Renobacion Aruba NV, cu ta un empresa estatal cu ta inverti den centro di Oranjestad. Dus nos ta papiando cu diferente di stakeholders nan pa cu e edificio aki y nos tin algun idea, nos tin conversacion andando, pero na e momento aki no ta asina leu cu por haci cualkier anuncio, pero sigur sigur e tin nos atencion. Y nos ta bezig cu diferente otro edificionan den centro di Oranjestad cu pa trece hende back einan. Dus pa motibo ey mi a menciona awor cu nos a keda cla cu e edificio di FCCA. Dilanti FCCA ta tin e monumento caminda cu nos a trece Aruba Fair Trade Authority, tambe ta un edificio abandona cu nos a yega na un understanding. Aruba Fair Trade Authority ta den dje, el a wordo renoba completamente, el a keda mas bunita mes. Y asina nos ta purba usa edificionan cu tin, nos ta bezig cu otro edificio grandi importante den centro di Oranjestad, cu doñonan, pero PBA ta procesonan cu ta tuma tempo, pero nan ta andando. Y mi ta spera cu pa mi cu mi ta kere den cuadro di mas o menos un 2 luna, nos por tin mas claridad si e transaccion ey tambe ta sigui, cu lo bay tin un empuhe grandi pa e centro di Oranjestad. Manera tur aña, den luna di september, riba dia di prensa, ta keda organisa e evento Lens di Mi Wowonan, un evento cu caminda ta reconoce fotografonan cu ta saca e miho portret durante aña. Awe mainta a tuma lugar e conferencia di prensa di Lens di Mi Wowonan. Pierre Affini di RBC y Leo Vrolijk, organisador di evento, ta elabora e evento cu lo tuma lugar den proximo luna. Pa nos na RBC ya ta hopi aña cu nos ta sostene e iniciativa aki y asina conmemora riba dia di prensa e trabou importante y impactante di miembro di prensa y di media aki na Aruba. Un dia hopi importante pa conmemora pasobra prensa tin un funcion fundamental pa mantene nos comunidad bon informa riba tur loke ta sucede riba nos isla. Y a la vez tambe mundo entero. E trabou di prensa no ta un trabou facil. Y algun ta wordo yama cu tarea primordial aki, cual ta bosnan. Esaki ta exigi hopi curashi, precision, profesionalismo y dedicacion. Desde inicio di e exposicion aki, RBC ta sponsor principal di e exposicion aki. Y nos ta orguyoso di asina ey por contribui na nos prensa local cu merece nos apoyo. Exposicion ta un muestra di nan profesionalismo y nos ta felicita señor Leo Vrolijk un bes mas cu e exposicion aki. E aña aki tin un dedicacion special na cuater miembro di prensa, tambe 75 aña di Biblioteca Nacional Aruba, como tambe Fundacion Rancho Aruba, celebrando 200 aña di Oranjestad. E personanan di periodismo y fotografia cu ta wordo reconoci ta señora Farah Boekhout, cu ta cu nos presente, señora Marianelis Ortin Nava Berry y señor Hubert de Cuba. E premio di Gispi Franken ta wordo otorga aña aki na señor Joshua Bryson, cu tambe ta hunto cu nos. Un pabien na bosnan tur. Di parti di RBC Royal Bank Aruba NV, nos ta spera di mira e trabou valioso cu tur miembro di prensa ta bin ta haci pa aña largo y pa mas aña nos dilanti, nos ta spera di por sigui contribui cu e bunita proyecto aki di Leo Vrolijk. E aña aki ta di 19 edicion cu nos ta organisa Lens di Mi Wowonan. E aña aki tin un diferencia di tur añanan si, debi cu nos a celebra dia 2 di september e exposicion ta habri y ta keda te 27 di september y ta keda na Biblioteca Nacional, horario di trabou ta habri pa tur hende. E aña aki nos a dedica na Stichting Rancho cu ta organisa e 200 aña di Oranjestad, tambe na Biblioteca Nacional cu ultimo 15 aña nan ta colabora cu mi y cu na celebracion di 75 aña y tambe na mi coleganan di prensa cu ta Farah Boekhout, Maria Berry, Joshua Faro y tambe na, sorry, Joseph Bryson y tambe na Hubert de Cuba, ku ta un fotograf, e ta saka deporte futbòl so i tambe hopi potrèt bou awa. I televidente, ora nos bolbe, Fraccion Raiz den un conferencia di prensa toca diferente topico di importancia. Nos ta bek aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando, Cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Aruba Bank ta presenta This is Mega! E event di benta di auto mas grandi na Aruba. Djasabra shete di september di seis or pa nuebe or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Mega ta ofrece interes atractivo, cumpra awor y cuminsa paga na mart 2025, 0% down payment, Término di pago te ku shete aña i hopi mas. Tur kliente ku apliká durante Mega ta partisipá pa gana 10,000 òf 5,000 florin di deskuento ariba nan outo nobo. Pa mas informashon bishita www.arubabank.com/mega. This is Mega! Interes efektivo ta varia entre 5.82 te ku 5.38%. Resientemente, miembronan di partido politico Raiz a trece dilanti informacionnan riba diferente topico di importancia den un conferencia di prensa. Lider di partido politico Raiz, Minister Ursell Arends, a duna un update tocante esfuerzonan cu plataforma Raiz ta haciendo ambos den Parlamento, pero tambe den Gobierno. Ambos mandatario, Geoffrey Wever como tambe Ursell Arends ta elabora. Awe komo Plataforma Raiz nos a bin huntu pa asina kinanan nos por elaborá i informá komunidat riba e último desaroyonan kua polítika i kiko ta e prinsipionan di Raiz i pakiko nos a para pa sierto temanan pa asina kinanan trese kambionan struktural manera nos a primintí desde un inisio. I den e último desaroyonan akinanan sigur e temanan ku ta yega i temanan ku nos a atendé ku nan Ta e temanan di oportunidat igual i sistemanan husto. I akinan nos por relashoná esakinan na vários kosnan ku a bin ta tuma lugar den e último simannan i e posishonnan ku nos ta tuma tantu for di gobièrnu pero tambe den Parlamento di Aruba pa asina kinanan kambia polítika. I ora nos ta papia di e tema di oportunidat igual i sistemanan husto, ta netamente tambe ora nos ta yega na e posishon ku mester a tuma ora ta trata e kambionan abrupto ku a tuma lugar pa loke ta trata e e sistema di otorgá vergunning di taksi pero tambe e sistema di traspaso. I esakinan ta puntonan kardinal pa loke ta trata e prinsipio di nos plataforma di kual kada un di nos ta para pa esakinan. Nos tabata sa ku una bes nos kuminsá hasi e kambionan akinanan, ku nos ta bai tòcher adernan prinsipal di loke ta trata polítika tradishonal i esaki lo bin ku resistensia. Awe nos ta wak ku pa hasi kambionan e ta bai rekerí determinashon i pa sigui pusha pa e kambionan aki por tuma lugar mirando ku nan ta sirbi interes general. Esei ta e meta i esei ta e kompromiso ku nos hasi ku e komunidat di Aruba ora nos a lanta e plataforma akinan i ora kada un di nos a join e plataforma akinan tambe. Siman pasá nos a bai Parlamento, mi a bai Parlamento pa splika e e Landsverordening Regeling Consumentenkrediet kaminda ku nos kier pone un máksimo porsentahe na e interes riba microcredits. Nos sa ku tin hopi problema finansiero den nos hogarnan i tin diferente motibu pa esei i tin diferente solushon. Pero un di e formanan kon bo ta solushoná e problema aki ta por ehèmpel dor di perkurá ku hendenan no ta kai den mas problema finansiero i atendé ku e problema aki di un forma legislativo. P'esei pa e ultimo, ya, mi ta kere un aña i mei nos ta trahando riba e riba e invulling di esaki, diferente investigashon i siman pasá a kompartí ku Parlamento kiko ta e resultado di e Ban pone investigashonnan aki e direkshon ku nos kier bai, pa asina skucha kiko e miembronan di parlamento ta pensa i bo ta wak ku ya gran parti di e parlamentarionan, òf tur eigentlik ta ya ta di opinion ku e posishon di e konsumidor meresé un protekshon mas amplio, ku nos mester hasi mas pa nan i i ku e ta un tópiko ya kompliká pa bo yega na un interes ku ta bo pone defendibel i ku ta representá un desishon prudente ku no ta kousa e afekto ku bo no kier ku di repente ningun hende no tin akseso mas na krédito. Dus ta kosnan ku nos ta bin ta ta dialogá ku Parlamento, hibando un bon diálogo i dentro di poko nos ta establesé e porsentahe máksimo aki tambe. De mesun Rosea Misha Raymond, Carlos Guiamo y Raymond Kamperveen di Plataforma Raiz a comparti nan punto di bista riba diferente topiconan tambe. Aki menciona topico di igualdad, e website cu awor a lansa publico dot awe y tambe remedinan pa adultonan mayor. Nos a bin ta hasi diferente kosnan i diferente desaroyonan ta tumando lugá, no solamente pa promové oportunidat igual, pero tambe pa salgardiá derechonan, derechonan di no solamente mayoria den nos komunidat, pero tambe minoria den nos komunidat. For di Parlamento tin diferente desaroyonan a bin ta tuma lugá, diferente preguntanan ku ta wòrdu hasí, diferente inisiativanan ku a wòrdu hasí. Preguntanan kisas ku den bista di sierto ministernan e ta mustra straño, Pero ta preguntanan ku nos ta haña nesesario sí pa por tin klaridat riba kon ta mira no solamente oportunidat igual, pero tambe derechonan di tur esnan ku ta forma parti di nos komunidat. For di Ministerio di Integridat nos a lansa e website publico dot aw. E website aki a lansa inisialmente ku informashon di Ministerio di Minister Arends, kual ta Ministerio di Transporte, Integridat, Naturalesa i Asuntu di Adulto Mayor. I riba e website aki tur hende na un forma inovativo i aksesibel por haña dokumentonan di maneho, rapòrt, konsehonan, kontestashon na Parlamento, kartanan mandá na Parlamento, edifisionan ku e ministerio ta hasi uso di dje, kua ta propiedat, kua ta wòrdu gehür, esunnan ku ta wòrdu gehür bo por wak na ki prijs, kuantu per vierkante meter, por wak tur departamento, kuantu personal tin na departamento, ki funshonnan ta yená na departamento, e gastu di personal di e departamentonan. I asina tin hopi mas kos ku e ta den pleno ekushon, nos ta keda ekspandé e kantidat di informashon i tipo di informashon. Un preokupashon grandi tambe ku nos komo rais ta ta vòlg i ta ta sigui ta e parti di adultonan mayor ku ta unu ku tur dia ta bin dilanti pasobra nos adultonan mayor atrobe ta papia ku nos bijvoorbeeld di e moshon ku nos a trese komo rais over di e remedinan ta tin un tempu ku en bèrdat nos ta wòrdu un tiki imponi dor di landspakket pa mester a ahusta loke ta trata azv pero den e kas ku mirando ku despues di dos aña nos tin dos surplus a hasi e petishon via un moshon Kon nos por yuda nos adultonan mayor pa nan no mester paga nan remedinan? Un di e sifranan ku ami mes a ripará ta ku 3% di nos komunidat tin pensamentonan suisidal. Esei ta basta hopi i mitat di esnan ku tin e pensamentonan aki ta buska ayuda. Esei ke men mitat di esunnan ku tin e pensamentu aki no ta buska ayuda profeshonal. Preguntanan a wòrdu hasí na e minister aki pa loke ta e rapòrt aki i tambe pa e partiele ku parlamento. Di loke m'a komprondé, PAHO tambe lo a publiká esaki, pero ainda nos no por a haña esaki riba nan riba nan wèpsait. Dus, e ta alarmante no solamente pa, un, salud mental, pero tambe e malesanan króniko ku tin den komunidat, tambe e sobrepeso ku tambe nan a konstatá, i kiko e minister ta bai hasi ku esaki. Dus e preguntanan aki a wòrdu hasí. Y aki rato nos tin mas noticia. Presidente di Parlamento di Aruba cu hopi plan pa mehora e maneho. Y tambe algun scol na San Nicolas a ricibi mantencion. Nos ta bek aki rato. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Cleanse and exfoliate in one gesture with new Garnier Micellar Gentle Peeling Water. Glycolic acid. Cleanse, remove makeup and exfoliate gently. Clinically proven to even skin tone and reduce pores. Get baby smooth skin with new Micellar Gentle Peeling Water by Garnier, naturally. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Den un entrevista cu presidente di Parlamento Edgar Vrolijk a elabora riba su termino como presidente di Parlamento y kico tur ta e trabounan cu a wordo haci durante su termino. Señor Vrolijk a indica cu su persona a haci diferente cambio den Parlamento pa cu edificio como tambe maneho en general den Parlamento. Presidente di Parlamento ta amplia tocante su añanan di servicio. Como Presidente di Parlamento, sigur den e tres añanan aki a enfoca pa locual cu ta mehoracion di procesonan den Parlamento cu tabata hopi deficiente. A percura, a traha pa e independentacion di Parlamento. Den dado caso esaki lo no explica ainda con leu e ta y kico ta e struikelbloknan cu calke president tambe lo por haya den e proceso aki. Y tambe nos ta papia riba locual cu ta renovacion di Parlamento. Den locual cu ta e procesonan di Parlamento, sigur pa locual cu ta maneho. Ora cu bo topa, bo ta drenta como presidente di Parlamento, bibia bo ta asumi cu cosnan ta in place y den momento cu bo ta drenta bo ta haya shete, ocho ley atrasa, un monton di peticion cu no a ser haci, anto era ey bo tin bisa cu algo no ta corecto. E ora bo tin cu haci un investigacion y un di esakinan tabata ta cu enkele bo a sinta haci un evaluacion hunto cu e trahadornan unda cu nos a bin un maneho mas eficiente. Una bes ku un petishon pa un, por ehèmpel, lei a drenta awe, su mañan ya e ta riba ròl. Dus ku ami tei òf ami pidié òf nò, nan tin e, nan madona nan e bevoegheid di plaatsa riba esei, ami tin ku zòrg pa tei, parlamentario tin ku zòrg pa esei, pa nos fiha e fechanan. Esaki a hasi ku na e momento aki kada bes ku nos drenta reses, nos no tin lei atrasá, òf si nos tin un lei me, den e kaso akinan mi tin un lei ku mester wòrdu tratá muy pronto ku ta esun di Kámara Toezicht, Esei ta ta motibo ku e minister no tabata disponibel. Pero en general den momentonan aki nos no tin un ley pendiente, tur kos ku drenta ser prosesá, ke men asina efisiente nos a bin ta traha e ultimo tres añanan. E metanan ku mi tin ainda ku mi tin ku terminá ta kaba e proseso di independisacion di Parlamento. Nan ta hopi leu, e leynan manera mi a bisa kaba ta na DWZ, nan tin ku bin bek i despues mi ta den man di parlamentarionan tambe pa vota. So si bo ta kòrda tambe e tempu nos a bai kambia e konstitushon unda ku parlamento, pasobra parlamento mi no sa tin bia bo tin ku atendé ku nan pasobra nan ta bipolar tambe. Dus pasobra dikon mi ta bisa esei pasobra nan mes a traha e lei, nan mes a kanda e kaminda, nan mes a ehekut'é i ora i vota nan a vota kòntra. Mi ke men nos no por ta bon di kabes si awor kita den mesun proseso. E proseso esaki tur a kontribuí na dje, tur a traha riba dje i Ban spera ku nan por aprob'é na final di dia. Osea, asta e ta bai Hulanda, Hulanda ta aprob'é i na final di dia e ta keda kinan pa aprobashon. I naturalmente e otro e meta ku mi tin ta ta pa bringa ainda pa hasi e sala ei un sala mas moderno. Esei ta e ultimo fase ku falta di dje, pasobra e kameranan menda ta outdated, e e infrastruktura ta malu. Ke men tin un parti kushina ku ta traha di mi nervio, ora ku e porta ta habri kada bes tur hende ta wak tur hende den kushina. Tambe tin un plan pa kambia esei den e próksimo lunanan. Ke men tur eseinan ta kosnan ku ainda mi ke terminá den e último fase akinan i siguramente pa asina añadí na un eigenlijk un totalidat di un plan. Durante konferensia di prensa di partido polítiko mep, parlamentario Ricky Hoek a toka e tópiko di aña eskolar nobo, pero a enfoká mas tokante e proyektonan di mehorashon ku algun skol situá den San Nicolas a haña for di gobièrnu di Aruba. Parlamentario Ricky Hoek ta elaborá riba e proyektonan aki ku ta mehorá edukashon di nos muchanan. Nos por wak ku Kolegio Nigel Matthew a haya un vwo klas dri pa prome biaha. Esaki ta un oportunidat hopi grandi i hopi bon pa e alumnonan, tambe pa e maestronan i e mayornan. Pasobra hopi biaha e alumnonan ku ta kaba òf ta sigui Kolegio Nigel Matthew na San Nicolas. No tin un e klas di vwo i despues di esei nan mester traspasá pa bin sigui na otro skolnan, por ehèmpel Colegio Arubano ku ta sitaba na Oranjestad. I den e kaso aki e oportunidat ta ei ku awor aki nan por sigui e mesun klasnan di vwo na San Nicolas mes, ku esaki ta un poko mas serka di kas pa nan ta duna nan mas espasio, mas tempu pa pa ta na kas, pa yega kas mas rempan, pa sosegá un poko, pa nan hasi nan huiswerknan i tambe pa mayornan sa ke kisas ta un alivio kaminda ku kisas por regla transporte públiko, nan bùsnan òf e muchanan por kana bai kas kaminda ku e mayornan tambe ta un tiki mas aliviá. I naturalmente pa nos maestronan tambe esaki ta un punto positivo kaminda ku nan ta wak kon nan alumnonan por sigui desaroyá nan mes riba un nivel di vwo i duna nan e guia i atenshon ku nan mester. Banda di esei nos a keda na San Nicolas pasobra tin un otro punto hopi positivo kaminda ku pa e aña aki e proyekto di e Abraham de Veerschool a haya un un klas, un opvangklas, laga nos sey un vangnet, schakelklas, un vangnet, kaminda ku ta brinda e muchanan ku di edat un poko mas grandi ku no por sigui e e trayekto di basisschool regular i ku tin problema eigenlijk ku idioma hulandes, esakinan ta haya un kurso, un trayekto speshal. I naturalmente ora ku e hóbennan aki kaba, e hóbennan ku mester bai un mavoschool ora ku nan kaba e skol básiko, nan ta haya nan kursonan speshal, nan ta haya mas atenshon riba e idioma di hulandes, nan ta haya mas atenshon di nan estudio i esakinan por strom dor pa mavo één i mavo twee despues ku nan finalisá e proyekto aki. Mi ta kere esaki tambe ta un otro proyekto hopi importante kaminda ku hóbennan ta haya oportunidat pa sigui na skol i asina ki nos ta prevení ku muchanan ta keda riba kaya òf ta keda na kas òf mester bai un skol ku eigenlijk nan ta pèrdè e aña eskolar òf nan ta nan tin ku dubler klasnan kaminda ku awor aki nan ta haya e oportunidat pa asina sigui den un trayekto mas enfoká riba nan, un trayekto ku ta duna nan e oportunidat pa sigui e kaminda ku nan ta desea di kana. Tin un grupo di diesinku alumno ku ta siguiendo e proyekto aki awor aki, e schakelklas. I esaki nos ta spera, nos ta desea nan tur klase di éksito i e maestronan tambe, ku na final di e aña eskolar nos por wak ku e hóbennan aki ta drenta den e e sistema di mavo regulier, sea den klas uno òf klas dos na un manera ku ta sluit nan hopi bon i nan por sigui nan pasonan di edukashon. Mas e grato, Horacio Oduber Hospital ta laga bo sera konosí ku empleado di luna. I den internashonal, despues di 326 dia, grupo militar a logra liberá e rehen Kaid Farhan al-Qadi for di mannan di teroristanan di Hamas. Tur esakinan i mas na kaminda. Partisipá i gana un washer and dryer meskos ku ami a gana aña pasá. Tambe tin cash prizes i premionan instantáneo. Ami ta Shanelle Vrolijk. Ganador di campaña di P&G di compra di aña 2023, e aña aki e por ta di bo. Pa participa ta masha facil mes, cumpra dos producto na balor di 25 florin of mas, yena bo nomber y bo number di telefon patras di e recibo, entrega esaki na bo supermercado favorito. WhatsApp bo patria di bo recibo hunto cu bo nomber y asina aki tambe bo por gana. Corda e ultimo dia pa participa ta 30 di september 2024. Participa y gana cu P&G The Perfect Wash Campaign. Y awe un bes mas Horacio Oduber Hospital ta laga bo sera conoci cu empleado di luna. Dilania Matos ta empleado na departamento di Hoteldienst y encarga cu limpieza riba sala di operacion. El a yega su shift y a drenta hunto cu su teamleider unda el a topa cu gritonan duro di surprise. Hunta di directiva, su famia y coleganan di diferente departamento a bin hunto pa sorprende cu e momento inolvidabel. E no a sospecha net nada y e reconocimento di bira empleado di luna di juli a lag'é emociona y feliz. A mitad di Lania Matos no semper t'ey. M'a kuminsá traha serka akinan na hospital 2005, promé di novèmber, ku kontrakt promé. Anto ora na 2012 m'a kuminsá traha ku hospital mes. M'a haya oportunidat, riba Okabo mester trainen, bo mester kurso tur eseinan, anto ora e ora ei e ta dushi, bo ta wak hopi kosnan diferente, bo por kombersá, bo por hasi pregunta. E algo ku bo no sa, bo por puntra nan, nan ta kontestá bo. E ta ègt hopi leuk. E ora mi aki nan mi ta felis. Asina mi para mi auto den e parkelot, mi ta felis. Mi ta mi ocho oranan kinan, mi ta enjoy life, mi ta pasa bon, mi ta tremendo. Mi ta ègt gusta mi trabou. Pa mi, Chalisa ta mi hefe, Indra ta mi hefe, Nina ta mi hefe, Lisbeth ta mi hefe, ke men ku mi ta kla, mi ta bendishoná. I esei pa mi ta hopi importante, ku mi si mi ta sinti algu, mi por komuniká. Sí, mi no por a kere. No, mi no por a kere, no. Semper nan ta bisa, sí, bo ta bira empleado di luna, pero pa mi mi di, no, di tanto hende ku hospital tin, dikon? Pa mi ta ta un surprise, mi no por, mi no por splika bo. E emocion, mi no, e ta un sensacion, un, e ta hopi leuk, e ta hopi leuk. Mi ta enkurashá hende pa si hasi un bon trabou, pa nan tambe wòrdu elegí komo empleado di luna. Bo a wòrdu nominá dor di afdeling fasilitair i tambe OK pa ta empleado di luna. I bij deze bo wòrdu eskogí luna di yüli i aña pa ta empleado di luna. Un fuerte aplauso pa Dilania. Dilania ta un persona ku tur dia ta yega ku hopi entusiasmo. E ta drenta kantor, bisa bon tardi, bon dia i un persona profeshonal. E ta desplegá su trabou ku hopi kariño, ku hopi amor, dedikashon. E ta semper kla pa yuda. Dilania, manera e lema di hospital ta bisa, Dilania semper t'ei. Nos semper t'ei! Nos semper t'ei! E manera nos a menshoná na inisio di nos edishon awe den Telenotisia, Andrew Vrolijk ta na eks edifisio di Ministerio Públiko kaminda un rato pasá Minister di Asuntunan Ekonómiko, señor Geoffrey Wever a anunsiá e proyekto di vivienda konhuntamente ku FCCA. Andrew felis anochi, adelante. Y televidente felis anochi, bon bini na nos transmision aki mes sigur na edificio di ex Openbare Ministerie, caminda na e momentonan aki ta tumando lugar locual ta trata e desvelo di e studentenflat, e proyecto cu ta bay ta conhuntamente cu FCCA, cual ta un proyecto anuncia pa Ministerio di Economia di Minister Geoffrey Wever. Como tambe FCCA. Sigur na e momentonan aki nos ta wak si nos por haya directora di sigur FCCA cual ta bay duna nos un imagen, un bista di locual ta trata e proyecto grandi aki di FCCA conhuntamente cu loke ta trata Ministerio di Economia tambe. Dus na e momentonan aki nos ta wak si nos por haya sigur señora Julie Wever caminda cu ta bay trece pa nos e informacionnan En cuanto di e bunito proyecto aki di Studentenflat, aki mes na e ex edificio di locual ta trata e proyecto di FCCA conhuntamente cu Ministerio di Asuntonan Economico, Minister Geoffrey Wever. Hunto cu mi, siguientemente nos tin señora Julie Wever cu ta bay conta nos un poco sigur. Feliz anochi, señora Julie Wever. Al conta nos un poco e proyecto aki, e importancia sigur di esaki pa loke ta trata FCCA, pero como tambe pa e comunidad di Aruba tambe y e studiantenan. Feliz nochi. Sí, feliz nochi. Danki. No, e e proyecto aki ta sumamente importante pa e revitalisacion di di stad, pero tambe locual ta importante ta cu e ta pa studiante, esaki ta un. un genero nobo den e mercado di Aruba, pero anan ta un parti hopi importante tambe pa nos comunidad, no? Dus esey ta haci cu e ta bay trece bida tambe den e stad. Dus all in all mi ta kere cu esaki ta bay ta un exito. Sigur pa e studiantenan y con a yega pa haci e proyecto aki uno posibel e ta ta dificil e negociacion conhuntamente cu gobierno con esaki mes a bay? No, esaki tabata un un proceso un tiki largo, no, dus nos a sondia cu nos tin e interes, dus nos a worde acerca door di gobierno, nos a bisa cu sigur nos ta tuma esaki cu dos man, manera mi a bisa den mi speech tambe awor ey, dus nos ta wak esaki un win-win, dus nos ta yuda rivatilisa, rivetilisa of stadsherstel, laga mi bisa asina, nos ta yuda pa e stadsherstel. Pero konhuntamente bo ta yuda tambe e doelgroep di FCCA, ta e personanan ku mas mester di djele. Dus e ta un doelgroep ku tambe ta yuda pa despues e ta nos futuro, e studiantenan ta nos futuro. Sigur esaki no ta prome proyekto ku FCCA ta bin ta traha konhuntamente ku Minister Geoffrey tampoco. E ta e ta un di tres proyekto si mi no ta hera kaba ku FCCA ta konhuntamente ku Ministerio di Asuntonan Ekonómiko. Si, esaki ta un kulminashon di diferente proyekto. Dus nos a onderhoud un par di proyecto nobo, Nieuwstraat bijvoorbeeld, y tambe unda afta ta den tambe nos a cabi renoba. Anto esaki tawata conhuntamente cu gobierno cu tawata tin tambe hendenan pa huur di biaha. Dus esey ta e combinacion cu nos a haci pa haci algo un exito. Sigur tur clase di exito y cu e proyecto aki bira un hoya sigur den e area aki di Oranjestad, celebrando tambe doshen aña di Oranjestad. Masha danki. Masha danki. Sigur esei tabata señora Julie Wever di FCCA. Na e momentonan aki nos tin otro coleganan di medionan di comunicacion hibando entrevista cu Minister di Economia cu na e momentonan aki sigur tambe nos ta purba na haya un entrevista cu su persona pa asina tambe duna nos un bista di locual e proyecto aki ta trata pa Gobierno di Aruba en general. Minister Minister di Asuntonan Economico como tambe Comunicacion y Desaroyo Sostenibel a bin ta traha duro den e ultimo temponan aki pa loke ta trata Oranjestad cu djasabra ultimo tabata tin un celebracion di doshen aña. Un tiki mas pariba di akinan mes tin e proyecto di Cas Veneranda tumando lugar Caminda cu e proyecto a caba di wordo anuncia ayera cu ta bay inicia cu loke ta trata e construccion. Ya caba e slope a tuma lugar y sigur parti di Columbusstraat, Wilhelminastraat tambe ya caba a ser renoba y tin un area mas cerca di Lagoon cu proximamente lo wordo renoba. Nos mira minister a bay saca un rato un potret. Na nos wak si nos tin un rato tempo mas pa loke ta e entrevista hunto cu minister. Nos ta mira ku nan ta preparando tur e mandatarionan akinan huntu. Nos ta en espera asina aki di e mandatario di asuntonan ekonómiko sakando potret huntu ku parlamentario Minister Endy Croes presente, señora parlamentaria Yaritza Garay tambe, nos tin parlamentario lider di fraccion Tevreden, Ricky Hoek tambe di parlamentario di fraccion di mep, presidente di parlamento señor Edgar Vrolijk, minister Geoffrey Wever, minister Ursula Arends, como tambe vicepresidente di parlamento cu ta señor Raymond Kamperveen. Sigur nos tin minister cu ta bay yega dentro di poco cerca nos, nos ta ripara e ta un tiki Difícil, sigur na nos wasi. Awor aki si nos tin minister. Minister felis anochi. Minister sigur un proyecto revitalisacion di Caya Grandi. Awor aki nos ta un tiki mas pabou. Conta nos con e proyecto aki mes ta nifica pa loke ta trata departamentonan di asuntonan economico awor aki conhuntamente cu loke ta trata FCCA. No, nos ta sumamente contento pa awe por anuncia e proyecto aki. Pa por present'é na públiko, na nos komersiantenan, na nos studiantenan, ku pa promé biaha nos ta bai tin un studentenflat den sentro di Oranjestad. E propiedat aki ta un propiedat di gobièrnu di Aruba i pa mas ku binti luna kaba nos a kuminsá traha riba e proyekto aki pa e por bira un studentenflat. I mi ta di bèrdat sumamente kontentu ku FCCA ta a kere den e vishon i nos a yega na e partnership ku e traspaso a tuma lugá di pais Aruba pa FCCA bou di e kompromiso ku FCCA lo bai konvertí e edifisio aki den un studentenflat. Wak, studiantenan ora nan ta biba den un sentro, nan ta trese un ambiente kompletamente diferente, nan ta trese un un vibrashon mas moderno, mas dinámiko, un bida nobo. Nan ta kliente pa e restaurantnan, pa e nightlife, pa e e ban pone pa coffee shop, pa tur kos ku tin den Oranjestad, pa retail. Nan ta kana bai universidat. Dus e ta trese ful un otro dinámika. I tambe mi ta kere i mi sa tambe di kombersashonnan ku universidat ku probablemente diesnuebe apartamento di studiante lihé lo wòrdu aloká. Ku ta bai tin demanda pa mas studiante biba den sentro i ora invershonistanan wak ku tin e modelo ta funshoná hopefully nan tambe por desaroyá nan edifisionan den bibienda pa studiante òf bibienda pa young professionals. E por ta pa nos grandinan. Pero pa nos hendenan bin bek den e sentro, kana, kumpra, biba. Esei ta e vishon ku nos tin i nos ta kere ku Oranjestad tin tur e potensial pa logra esaki. Pa e motibu ei tambe nos ta invitá tur e invershonistanan ku nos ta den kontakto ku nan, esnan ku ta invertí den Oranjestad, pa kompartí e momento mi ta kere importante aki. Siman ki destaho públiko a finalisá pa e proyekto di Kas Veneranda, nos a kuminsá e fase tres di Wilhelminastraat. Nos tin asina hopi trabou ta pasando pa e sentro di Oranjestad ku mi no por ta mas positivo despues di dos aña i mei pa wak kon e trabounan ta bezig ta kulminá i kon sektor privá ta reakshonando riba lokual nos ta hasi. Naturalmente tin krítika, naturalmente por bai mas lihé, naturalmente bo por aloká mas fondo, pero Ke fondonan ku nos tin, ke resourcesnan ku nos tin i ku e partnership nos ta pushando pa revitalisá e sentro di Oranjestad den benefisio di tur e invershonista, di tur e komershantenan, pero tambe den benefisio di tur nos hendenan, pasobra nos kier ta orguyoso di nos kapital. Ora un hende bin nos pais nos ke bisa sak ta nos kapital. Anto esei nos kier ta orguyoso di dje i mi ta kere nos ta trahando pa duna abo, ami i tur nos hendenan e orguyo ei bek. Sigur Minister, sigur Minister tin palabra di tur esnan, gradicimento na tur esnan, sigur FCCA pasobra hunto cu FCCA ta logra un partnership pa esaki, como tambe pa tur e otro renovacionnan tambe cu haci conhuntamente cu FCCA. No, mi ta, mi ta, mi ta di berdad sumamente agradecido na FCCA. Wak, pa bo logra un proyecto asina, e no ta un hende, e no ta un minister, e no ta un gobierno, bo mester diferente hende, Ta un grupo grandi di hende por logra un proyecto asina. E minister ta haya e oportunidad pa duna un speech, pero e no ta su so, e tin full un ekipo su tras. Y den e caso aki nos tin FCCA como nos partner strategico cu ta kere den vision y cu ta pone placa, resources y ta cumpli cu nan palabracion. Y e gesprekkennan cu mi tabatin cu nan mas di binti luna pasa, awe nan a Nan a demostrá di duna kontenido den palabranan ei, ku akuerdonan firmá i realisá un proyekto di bèrdat. Dus mi ta sumamente agradesido na e direktiva di FCCA i tur hende ku ta yuda, departamentonan di gobièrnu, konseho di minister, ya den e kaso aki minister president dor ku ta minister DW ku dip, pero tambe e departamentonan, ekonomische zaken, tur hende ta yuda pa bo por logra algu asina. Dus básikamente no ta un logro di un minister òf un ministerio, e ta un logro. Di un grupo mucho mas grandi. Masha danki minister, sigur tur clase exito cu e proyecto aki y muy pronto nos lo wak mucho mas proyecto di Oranjestad. Danki Andrew, danki, feliz anochi, tur cos bon. Sigur esey ta minister di Asuntonan Economico como tambe Comunicacion y Desaroyonan Sostenibel. Sigur mañana den Telenoticia nos ta bay tin mucho mas informacion en cuanto di e desvelo di e proyecto aki. Hunto cu camarografo Jeremy Vrolijk, ami ta Andrew Vrolijk y nos ta pasa bek pa studio. Feliz anochi. Masha danki Andrew. Y esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi, te mañan.